dili lang ta magdali sa akong kinabuhi sama sa akong ginaingon. Ang kinabuhi na to sa kalibutan dili kompetisyon. Kung dili inay-hinay. Magabay process gihapon siya. Ipaagi pa kag kalisodaan bago ka maabot sa maharuhay nga kinabuhi. Ingana ang kinabuhi di sa kalibutan. So ang mas maayo yun, ang pinakamaayo yun. Proud ka sa tanan. Salamatan mo tanan. Kung sa may mabot sa imong kinabuhi, pasalamatan mo tanan. Kung labaw sa tanan, una nimo nga pasalamatan ang Ginoo. Kaya nga no, ang Ginoo ang nakabalo sa tanan o masayod sa tanan. Yes man, sa pag-usab. Proud taga Mindanao, Midunga. Oh yeah. Proud Obo Manobo. From Malpit, North Cotabato. Proud sa iyo. Yes, from Makilala. Yes man, salamat kasi nga tanan. Mga katribo na ko diha. Nanan ko diri karon sa Manila sa Okada. Ipasigarbo na ko nga isa